Comórtas Cócaireachta TG Ceathair. Ihe bhain bhí mise agus mo chairde ag féacanseir chláir TG Ceathair. Tháinig muid go raibh Comórtas Cócaireachta siúl de galtaí scoile. Héala muid gur rud samúil é. An lád ar gcionn thuaigh muid go dtí an príomhide. Dinis muid dó faoin Comórtas. Dúirt an príomhide linn lóirt leis an mhúinseoir eacnamaíocht bhaile. Thuaigh muid ar na riamhairí chun féacanseir na rialacha. Bhí an seisiún le bheits a chiste i Mbaile na Hóin. Dúirt an múinseoir linn bí a chláir a scríobh amach. Faoi dhearú tháinig lá an Comórtas. Bhí gach duine ar bís. Bhí daltaí ón na scoile na difriúla ag olbhí béalaí blasta agus bhí an moltóir ag féacanseirthú an tamar fad. Ag dearú an Comórtas lór na moltóirí. Rinne gach fearann go maith ach bhí an bua ag an trúr agén. Fuair an chéad dúis. Thug an príomhmháltóir an chéad dúis dúin, €6,000. Ras Mbaile clia, déag an príomhide ar an chláir ar an telefís. Bhí sé iontas sásta leis an obair a rinmuid, agus ghó sé chomh gardas linn.